Pawg ntseeg no nyob rau kheb Pha La Vej na, tsoom phooj ywg na. Pawg ntseeg no nyob rau Pha La Vej na, ces muab qhov no pem laj na tsoom phooj ywg na. Ntawm no hnub no peb tuaj koom niam tais laus Nyiaj Looj lub ntees, tab sis lawv mus ua cov neeg ntseeg na, ces peb tuaj no yog tuaj sib pab txiaj sib pab ntsim, es tuaj mus nrog lawv tsoom cov pawg ntseeg, lawv tuaj paub vuas los yog tuaj ua lawv txoj kab li kev cai. Ces peb cov uas tseem coj kev cai qub no ces peb tuaj pab lawv xyab tej nkaum taws los yog txiaj yog ntsim tag nrho no. Ces kuv los muab thaij ua poj vas xaj cia rau peb cov nyob tom qab ne, nej cov ntseeg thiab cov tsis ntseeg tau muab thaij ua ke rau ntawd, muaj li cas los peb coj nej mus saib rau lawv cov uas ntseeg na, phooj ywg na. Nyob ntawm leej txiv sab xis, kuv yuav qhuas thiab pe hawm koj mus tas kuv sim neej. Thov muab kuv lub neej txoj sia fij rau koj ntawm kuv tus Tswv Yexus Naxales lub npe. Amees. Peb thov Vajtswv ua ke. Ua tsaug tus Tswv uas koj txoj lus uas tseem ceeb thiab muaj nuj nqis kawg nkaus li thawj paj txi txiv rau peb txhua tus txoj cim coj mus nco rau peb lub neej. Ntau zaug peb lub neej nyob hauv lub ntiaj teb no es peb xav hais tias peb tsis tseem ceeb lawm. Ntau zaug peb lub neej nyob hauv ntiaj teb no peb xav hais tias zoo li no xwb ces peb tuag zoo dua lawm. Tiam sis tus Tswv, hnub no peb xav yuam kev lawm. Peb yog ib tug niag neeg txhaum tau chiv keeb los koj yeej pom tau peb tej kev txhaum loj kawg nkaus li, es koj los hauv lub ntiaj teb no koj muab peb tej kev txhaum sau tag nrho coj mus pov tseg ntsia saum kuv tus khaub lig lawm. Ub, haleluyas tus Tswv. Kuv ntseeg hais tias koj nyob ntawm no, koj yog hnov koj cov tub txib, koj yog hnov koj cov me nyuam yaj, koj yog hnov txhua tus lub qhov ncauj lees txim tab meeg koj, es hnub no thov koj los nrog peb nyob ua ke ntawm Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv, koj nrog peb nyob, kom peb sib pab ua lub neej qhuas koj rau koj tau ntsej tau muag hauv peb lub neej, es peb txav los cuag koj, thov caw koj los nyob hauv peb. Es tus Tswv, peb txhua tus muaj ib hnub twg peb yuav rov qab los ntsib koj dua, peb txaus siab tso lub ntiaj teb no pov tseg, es peb caum koj qab thiab taug koj lw. Thov koj txais yuav peb, peb yog koj cov me nyuam es tus Tswv. Lub sij hawm no koj txoj lus los xaus no, peb tseem nco txog tus Maiv Hawj los no uas yog peb tus phauj tus muam uas yog koj tus me ntxhais nyob rau ntawm no. Nws tso peb sawv daws pov tseg huv tib si rau lub ntiaj teb no, vim yog txoj kev nkoj kev ncuag, vim yog txoj kev txom nyem hauv lub ntiaj teb, vim yog txoj kev los ua qhua hauv lub ntiaj teb xwb. Es hnub no nws tau tso peb sawv daws tseg, nws los mus nrog koj nyob ua ke lawm. Peb ntseeg hais tias Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv hauv Leej Txiv txoj koob hmoov ntawm Cawmseej Tswv Yexus koj lub npe, koj yuav coj nws mus txog koj lub teb chaws thiab Leej Txiv lawm. Es tus Tswv, hnub no ib hnub peb yuav ntsib nws thiab peb yuav nrog nws nyob ua ke pe hawm koj. Es thov koj txhawb cov uas nyob lub zog ntawm no kom peb txhua tus muab koj txoj lus coj mus siv kom tawg paj txi txiv rau peb ua lub neej txhua txhia rau neeg ntiaj teb pom kev. Es peb thov muab txhua yam no rov qab tso rau peb Leej Txiv tus muaj koob hmoov nplua mias, tus muaj kev hlub loj thiab dav kawg nkaus. Peb sawv daws cia ntseeg thiab cia siab ntawm Vaj Ntsuj Plig ntawm Cawmseej Tswv Yexus uas yog peb tus Tswv lub hwj chim uas loj thiab dav kawg nkaus hauv Tswv Yexus lub npe no. Haleluyas. Amees. Ces Vajtswv txoj lus li ntawd xwb, ua tsaug. Tus kuj yog, tus koj thov Vajtswv pab rau cov kwv tij neej tsa no, yog twb tuaj ua Los yog li ntawd lub sij hawm tuaj ntxiv no yog peb los koom siab thov Vajtswv ua ke rau cov nyob yog peb sawv daws koom siab ua ke. Vajtswv uas yog peb leej txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej, peb thov thiab qhuas koj. Vajtswv, lub sij hawm no koj tus ntxhais Maiv Hawj nyob hauv lub ntiaj teb no muaj tej kev mob kev nkeeg txom nyem kawg nkaus nws lub cev, raug tej kev mob kev nkeeg tsim txom, ua tsis taus neej nyob hauv lub ntiaj teb no tsis tau nyob li ntawd, nws thiaj tau tso lub ntiaj teb no tseg thiab nws sawv kev tsees los rau saum koj lub teb chaws. Nws tau tso nws tus txij tus nkawm thiab nws tej me tub me nyuam nrog rau tej txheeb tej ze tej neeg tej tsav txhua leej txhua tus nyob hauv lub ntiaj teb no, lawv kuj muaj tej kev tu siab kev nco kev chua txhua yam txhua tsav los txhawm rau lawv lub neej. Yog li ntawd Vajtswv, thov koj hlub lawv thiab koj pab lawv. Lawv nyob hauv lub ntiaj teb no lawv tseem yuav noj yuav haus yuav noj yuav hnav. Yog li ntawd thov koj foom koob hmoov pab rau lawv kom lawv yuav ntsib kev kaj siab noj qab nyob zoo muaj dag muaj zog khov kho thiab lawv yuav khuv tau tej zaub tej mov tej nyiaj txiag txhua yam txhua tsav pab rau lawv lub neej. Ib hnub tom ntej no kom lawv tsis txhob raug tej kev txom nyem uas lawv twb tiv tsis tau hauv lub ntiaj teb no ntxiv lawm. Vajtswv ua koj tsaug. Tsis tas li ntawd xwb, thov koj foom koob hmoov pab rau tej kwv tij neej tsa, tej txheeb tej ze txhua leej txhua tus uas lawv tau tuaj koom lub ntees rau thiab tom ntej, kom muaj kev sib hlub sib nrauj zoo, sib coj sib pab rau lub ntiaj teb no mus txuas ntxiv lawm yav tom ntej xwb. Lawv siab thiaj ua koj tsaug. Thov koj rhuav tshem tej kev mob kev nkeeg paj nyaj txhua yam rau lub sij hawm peb tuaj koom lub ntees no kom tsis txhob tab kaum ib leeg tus twg, es kom txhua leej txhua tus nyob kaj siab. Es koj coj txoj hau kev rau cov tej txheeb tej ze uas nyob deb uas lawv tseem npaj siab yuav tuaj koom koj los kom lawv yuav tuaj txog chaw rov qab mus txog tsev tsis pub yam twg tab kaum lawv. Txhua yam no peb muab fij rau koj thiaj thov los ntawm peb Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig hauv peb tus Tswv Yexus lub npe. Amees. Luag puab txog me, tsis muaj leej twg coj me, yeej tsis muaj tus xab tus niam, ces ua rau yeej tsis nyiam. Cov ntseeg luag kaj siab lug, nyob ua ke rau ceeb tsheej ntug, txhua txiaj haib thiab txhua txhais kev yuav ib txhis ua tus saum ceeb tsheej tsis txiaj tsis kub, pem tau txoj sia kev mus, yuav tsis muaj kev ploj kev tuag, sawv daws tau nyob rau sia tuag. Cov uas ntseeg luag kaj siab lug, nyob ua ke rau ceeb tsheej ntug, txhua txiaj haib thiab txhua txhais txim neej, yuav ib txhis ua tus Tag rau kuv nyiam kev nrog neeg yam tag thov txim. Lub tshim cov roos peb los ua phib thi rau tus niam tsev Nkauj Looj. Thaum pib txog thaum xaus no kuj tsis muaj leej twg phem los tab kaum peb ib yam twg, ua koj tsaug. Es lub sij hawm peb yuav xaus no Vajtswv, thov koj foom koob hmoov rau peb txhua tus, kom ntsib kev noj qab nyob zoo thiab muaj lub sij hawm peb yuav rov qab los ua phib thi rau yav tav su ntawd thiab. Yog li txhua yam no thiaj li taij thiab thov los ntawm peb tus Tswv Yexus koj lub npe zoo. Amees. Peb mus sib pab ua qav ua num yom, seb lawv ev tau tsiaj li cas lawm no ces peb mus sib pab ua ib pliag tom tav su no ces peb tso rau pawg ntseeg huab tais os. Nej yog tus los coj lais kas thiab nej yog tus npaj npaj lus kub, nej tuaj lawm no ces tso rau nej. Ces yav tsaus ntuj muaj li cas peb mam li sab laj ntxiv. Lub sij hawm peb yuav rov qab los txog yav tav su peb qhia rau kev noj haus. Yog hais tias tim rau tod peb kuj yuav rov qab los li 12 moos, tiam sis mas yog lig lawm no ces peb kuj yuav ev raws li zaub mov thiab. Txog lub sij hawm 12 moos mus rau 1 moos lawm. Ok. Lawv pawg ntseeg kuj ua kev cai dab qhuas, lawv cov pawg ntseeg ces los xaus li no nej tsoom phooj ywg na. Nej leej twg cov pawg ntseeg no ho caum caum kuv qab mus saib na. Lub no yog lawv npaj paub ua zaub ua mov na, lawv pawg ntseeg kuj tuaj pab tej pab taws sib koom siab No yog ntxuav tais ntxuav diav na. No lawv kuj ua ib tug npua los tha teb tha chaw cas.